لابوه كل زمان شهر نشمة بكربي ودي أني لفانيخة أدوناي إلهي إلهي أبوتاي شأته ربون كل المعاصيم أدون كل النشموت وشير بخول بريوت حي بكيام لعد مروخ أدوناي هم حزير نشموت لفقارين متيم مروخ أدوناي إلهينو ملك العالم النوتين للسخبي بنا لهبحين بين يوم وبين ليلة ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בוקח עברים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעף כוח ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם לוקח הארץ על המים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המכין משעדי גבר ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל סורקי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עותר ישראל בתפארה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשני גוי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשני עבד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שלא עשני אישה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי שינה מעינינו ותנומה מעפעפינו והיא רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שתרגילנו בתורתך ותדביקנו במצוותיך ואל תביאנו לידי חטא ולא לידי עבירה ולא לידי ניסיון ולא לידי בזיון ותרחיקנו מיסר הרע ותדביקנו ביסר הטוב ודנו לאהבה לחן ולחסד ורחמים בעיניך ובעיני כל רואינו וגומלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל ירסום לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שתסילנו היום ובכל יום ויום מעזי פנים ומעזות פנים מאדם רע מאישה רעה מיסר רע מחבר רע משכן רע בפגע רע, מעין הרע ומלשון הרע, ממלשינות מעדות שקר, מסנאת הבריות, מעלילה, ממיתה משונה, מחולאים רעים, ממקרים רעים, מדין קשה ומבעל דין קשה, בין שהוא בן ברית ובין שאינו בן ברית, ומדינה של גהנם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קדשנו במסוותיו סבנו על דברי תורה והערבנה אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיפיות עמך בית ישראל ונהיה אנחנו בשאסאנו בשאסאנו כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה ברוך אתה אדוני המלמד תורה לעמו ישראל ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל אהרון מאל בניו לאמור כה תברכו את בני ישראל אמור להם יברכך אדוני וישמרך יאיר אדוני פניו אליך ויחונק ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד
ושיענו אדוני אלוהינו מקבצנו מן גויים להודות לשם קודשך להשתבח בתלתך ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם ואמר כל העם אמן הללויה כל הנשמה תהלליה הללויה למנשא בן גנות זמור שיר אלוהים יחוננו ויברכנו יאר פניו אתנו סלע לדעת בארץ דרכך בכל גויים ישועתך ידוך עמים אלוהים ידוך עמים ידוך עמים כולם ארץ נתנה יבולה יברכנו אלוהים אלוהינו יברכנו אלוהים ויראו אותו כל אפסי הארץ ברוך שאמר והיה העולם ברוך הוא ברוך עומד ועושה ברוך גוזר ומקיים ברוך עושה בראשית ברוך מרחם על הארץ ברוך מרחם על הפריות ברוך משלם שכר טוב לרעיו ברוך חי לעד וקיים לנצח ברוך פודה ומוסיל ברוך שמו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אלא ברחמן המעולה בפעמו משובח ומפואר בלשון חסידיו ועבדיו ובשירי דוד עבדיך נעלה לך אדוני אלוהינו משבחות מסבירות ונגדל לך ושבחך ונפרח ונבליחך ונזכיר שמך מלכנו אלוהינו יחיד חי עולמים מלך משובח ומפואר עד עד שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מעולל בתשפחות אשרי יושבי ביתך עוד יעללו חסלע אשרי העם שככה לו אשרי העם שאדוני אלוהיו תהלה לדוד ארום ממך אלוהי המלך ואברכה שמך לעולם ועד בכל יום אברכך ואהללה שמך לעולם ועד גדול אדוני מולן מאוד ולגדולתו אין חקר דור לדור ישבח מעשיך וגבורותיך יגידו הדרכי בודותיך ודברי נפלאותיך השיחה בעזות נורותיך יאמרו גדולתך ספרנה זכר רב טובך יביעו וצדקתך ירננו חנון ורחום אדוני ערך אפיים וגדול חסד טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו ודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך כבוד מלכותך יאמר וגבורתך ידבר ולהודיע לבני האדם גבורותיו וכבוד אדם מלכותו מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור סומך אדוני לכל הנופלים וזוכב לכל הכפופים עיניך כל אליך יספרו ואתה נותן להם את אוכלם בעתו פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון צדיק אדוני בכל דרכיו ועשית בכל מעשיו הרום אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת אסון יראה ויעשה ושמעתם משמע מיושעם שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים משמיד תהלת אדוני תפה פי וברק ובשש וקשו לעולם ועד ואנחנו נברך ים מעתה ועד עולם הללויה הללויה הללו אל בקודשו הללו ברכי יחוזו הללו בגבורותיו הללו כרום גודלו שופר הללו בנבל וכנור הללו בטוף ומחול הללו במנים ועורב הללו בסלסל שמע הללו בסלסלת רועה כל הנשמה תהלל יא הללויה כל הנשמה תהלל יא הללויה
روح ادونا لعلام مبامين روح ادونا مسيو شخن يشلام هللويا ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו ברוך שאין כבודו לעולם וימלא כבודו את כל הארץ אמן ואמן ויברך דוד את אדוני לעיני כל הקהל ויאמר דוד ברוך אתה אדוני אלוהי ישראל אבינו מעולם ועד עולם לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנסע וההוד ככל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה ומתנשא לכל ראש והעושר וכבו מלפניך ואתה מושל בכל ובידך כוח ובורה ובידך לגדל ולחזק לכל ועתה אלוהינו מודים אנחנו לך ומהללים לשם תפארתך יברכו שם כבודיך ומרומם הכל ברכה ותהילה אתה הוא אדוני לבדיך, אתה עשית את השמיים, שמי שמיים, וכל סבעה, הארץ, כל אשר עליה, הימים וכל אשר בהם, ואתה מחיה את כל המוצבע השמיים, לך משתחווים. אתה הוא אדוני האלוהים, אשר בחרת באברהם, ועושתו מאור כסדים, ושמת שמו אברהם, ומסעת את לבבו נאמן לפניך, וחרות עמו הברית, לתת את ארץ הכנעני, החתי, האמורי, והפרזי, והיבוסי, והגרגשי לתת את זרובתה כמדבריך, כי סדיק אתה, ותרא את עוני אבותיהם במצרים, ואת זעקתם שמעת על ים סוף, ותתן אותו תמוף למפרעו בכל עבדיו, כל עם ארצו, כי ידעת כי הזידו עליהם ותעש לך השם כהיום הזה, והים בקעת לפניהם, ויעברו בתוך הים, ויבשה ויתרות, והם השלכת במסלול כמו אבן, במים עזים, יושע אדוני ביום ההוא את ישראל מיד מצרים, ויער ישראל את מצרים מת אספת הים, ויער ישראל את יד גדולה אשר עשה אדוני במצרים יראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני ויאמרו לאמור השירה לאדוני כי גאו גאה סוס ורוכב או רמה בים, עוזי וזמרת יה, ויהי לי לישועה, זה אלי בענווהו, אלוהי אבי בארום ממנו, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו, מרכבות פרעו, וחילו ירה בים, ומבחר שעל ישב, טובעו בים סוף, תאומות יחס יומו, ירדו במסולות כמו אבן ימינך אדוני נעדרי בכוח ימינך אדוני תרעס אויב וברוב גאונך תהרוס חמך תשלח חרונך יוכל מוקפחש וברוח הפך נעל מומיים וסבוך מונת נוזלים אפיהו תהומות בלב ים אמר אויב, ארדוף אשיג אחלק שלל, תמלא אמו נפשי, אריק חרבי, תורי שמו ידי, נשפת ברוחך כסמו ים, צללו כעופרת במים אדירים, מי כמוך פעלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורת אלות עושה פלא, נטית ימינך תבלעם או ארס נחית בחסתך זוגעלת נהלת בעוזך אל נווה קודשך שמעו עמים מרגזון חיל אחז יושב פלשת עד נבהלו אלופי אדום אלה מואב יוחזה מורעת נמוהו כל יושבי חנען, פה
مدخول عليه مما أتى ففحد دول زروع خايد مكابن عجا عبور عمي خا أدوناي عجا عبور عم زقانيتا تبيمو بتتطعمو بهرنا حلاتخا ما خولش ابتخا فعلت أدوناي מקדש אדוני כוננו ידיך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני מלכותיך אין לעולם ולעד מעלמיה כי בא סוס פרעה ברכבו ופרשיו בים וישב אדוני עליהם את מי הים בני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מסבך היום על לבבך ושננתם לבניך הדברת פעם ושבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לתותפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והיה אם שמוע תשמעו אל מספותי אשר אנוכי מספה אתכם היום להבא אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם ונתתי מטר ארציכם ועדתו יורה ומלכוש ואספת דבניך ותירושך ויסעריך ונתתי עשב בשדך לבהמתך ואכלת וסבעת ושמרו לכם פן יפתה לבבכם וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם וחרף אדוני בכם ועשר את השמיים ולא יהיה מטר והאדמה לא תתן את יבולה ועבדתם הרה מעל הארץ הטובה אשר אדוני נותן לכם ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם וקשרתם אותם לאות על ידכם והיו לתותפות בין עיניכם ולמדתם אותם את פניכם לדבר פעם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך למען ירבו ימיכם בימי בניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם כמי השמיים על הארץ ויאמר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם סיסית הכנפי בגדיהם לדור אותם ונתנו על סיסית הכנף בטיל תכלת והיה לכם לסיסית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו בה עשיתם את כל מצוותיי
והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. אמת. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהלתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, האל הגדול, הגבור והנורא, אל עליון, גומר חסדים טובים, קונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו ואבא, מלך עוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם, תגבור לעולם אדוני, מחיה מתים את הרב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ורחמים רבים, צומח נופלים, רופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מחמוך בעל גברות ומדומה לך, מלך ממית ומחיה ומשמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים, אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יעללוך סלע. ברוך אתה אדוני האל הקדוש, אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה, וחוננו מאתך חוכמה בינה ודעת. ברוך אתה אדוני חונן הדעת, השיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ברוך אתה אדוני הרוסה בתשובה, סלח לנו אבינו כי חטאנו, וחול לנו מלכנו כי פשענו, כאל טוב וסלח אתה. ברוך אתה אדוני חנון המרבה לסלוח, ראה נא בעוניינו ולבה ליבנו, מהר לגאולנו גאולה שלמה למען שמך, כאל גואל חזק אתה. ברוך אתה אדוני גואל ישראל, רפאנו אדוני ונרפא הושענו, ונבשע כי תהילתנו אתה, והעלה ארוחה מרפא לכל תחלואנו ולכל מכאובנו ולכל מכותנו, כאל רופא נחמן ונאמן אתה. ברוך אתה אדוני רופא חולי עמו ישראל, ברכנו אדוני אלוהינו בכל מעשי ידינו, וברשנתנו בתלרי רצו בנחם ונדבה, ותהי אחריתה החיים ושמח משלום כשנים הטובות לברכה, כי אל טוב ומטיב אתה ומברך השנים. ברוך אתה אדוני מברך השנים, תקע בשופר גדול לחירותנו, סנס לקפש גלויותנו, קפשנו מהרה יחד מארבע כפות הארץ לארצנו. ברוך אתה אדוני מקפש נתחי עמו ישראל, השיבה שופטנו כבראשונה ויועסנו כבתחלה, ויעשן ממנו יגון ואנחה, ומלוך עלינו מהרה אתה אדוני לבדיך ברחמים בסדק ובמשפט. ברוך אתה אדוני מלך אוהב צדקה ומשפט, למינים ולמלשינים אל תתקבע, בכל הזדים כרגע יאבד, ומכל אויביך וכל שונאיך מהרה יכרתו, ומלכות הרשעה מהרה תעקר, ותשבר ותכלם ותכניעם במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני שובר אויבים ומכניע מינים, על הצדיקים ועל החסידים, ועל שארית עמך בית ישראל, ועל זקניהם ועל פלטת בית סופריהם ועל גרי הצדק. ועלינו יאמונה רחמך אדוני אלוהינו, ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת, ושם חלקנו עמהם, ולעולם לא נבוש כי בך פתחנו, ועל חסדך הגדול באמת נשעננו. ברוך אתה אדוני משען ומבטח לצדיקים, תשכון בתוך ירושלים עירך כאשר דברת,
بخس دافيد عبد خامرة بتخه تخين وبني أوته بن العلام مراب يامينو بروخ التادوناي بني يروشلايم اتسيما دافيد عبد خامرة تصميح فكرنو تنو مشوعتيخا كيلي شوعات خاقفين وكل يوم بروخ التادوناي تصميح قرن يشوعا شما كلين وادوناي الوين وابا رحمن حوس فرحيم علينا ومكبل برحميم وبرسون ايت تفلتينو كي ايشو مي عتفلوت في تحنوني مأتا ومن لفانيخ ملكين ونكامة تشيبين وحنين وبعانين وشمع تفلتينو كي اتا شو مي عتفلت كل بيبرو غتا دوناي شو مي عتفلت بسا دوناي لوهين وبعمخ اسرائيل بلتفلتهم شعي והשי בעבודה לדביר ביתך ושי ישראל ותפלתם מהרה בהבא תקבל ברסון ותיל רסון תמיד עבודה תישאר עמך ואתה ורחמך רבים תחוס בנו ותסנו ותחזן עינינו בשובך לסיום ברחמים ברוחת אדוני מחזיר שכינתו לסיון מודים نحن لك شته أدوناي إلوهين ملوي أبوتين ونونا بعيد سورين وسور حيين ومجين يشعين أته لدور بدور ودين خامون سبيت اللاتيخة الحيين ومسورين بيديخة وعال نشموتين وبيكودوت لك وعال نسيخة شبخل يوم عمانو وعال نفلعوتيخة بتوبوتيخة شبخل عيت عين بابوك وسهرايم טוב כאילו חנו רחמך מרחם כאילו תמו חסדיך כי מעולם כבינו לך ועל כולם יתברך ויתרומם ויתנשא תמיד שפחה מלכנו לעולם העד בכל החיים יודו חסלה יעללו ויברכו שמך גדול באמת עולם כי טוב האל ישועתנו ועזרתנו סלע אל הטוב ברוך אתה אדוני הטוב שמך ונך נאה להודות שים שלום טובה וברכה חיים חן וחסד צדקה ורחמים עלינו מעכל ישראל עמך וברכנו אבינו כולנו כאחד אור פניך כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורה וחיים אבא וחסד צדקה ורחמים ברכה ושלום וטוב בעיניך לברכנו ולברכת כל עמך ישראל ברוחות ושלום ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום אמן יהיו לנסון מרפי והגון מלפניך אדוני סורי וגואלי אלוהי נסון לשוני מרע וספטותם מדבר מלמה ולמקללה נפשי תדום נפשי כעפה לקות תהיה תחלם בי בתורתך ואחרי מספותיך תרדוף נשי וכל הפקמים עלה לרעה מהירה פיר עשתם וקלקל מחשבותם יהיו כמות לפני רוח מלאך אדוני דוחה עשה למען שמך עשה למען ימינך עשה למען תורתך עשה למען קדושתך למען יחלסון ידידיך הושיע ימינך וענני יהיו לרסום רפי ויגון לבלפניך אדוני סורי וגואלי עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן יהי חסדך אדוני עלינו כאשר יחנו לך אשרש בביתך עוד יעלו חסל השעב שככה לא אשרי העם שאדוני אליו תן לה לדוד ארומך לא היה מלך ואבריך שמך לעולם בעד בכל יום אבריך והללה שמך לעולם בעד גדול אדוני ומולה מאוד ולגדולתו אין חקר דור לדור ישב במעשיך גבורותיך יגידו אדר כבוד עודיך ודמני נפלאותיך אשיחה בעזו דורותיך יאמרו גדולתך אספרנה זכר הטובך יביעו, וסדקתך ירננו,
حنو من رحم أدوناي إلي خباي مدون حاسد طب أدونا لكل من حمام الكل معصب يدوخ أدونا كل معصيخ مع سيديخ يبرخوخ كبو ملخوتخ يوميرو كبراتخ يدبرو ليهودي على ابني أدان كبولو تغربو دام خوتو ملخوتخ ملخوت كل عالمين وممشلتخ بخود وبدور סומך אדוני לכל הנופלים ודוחף לכל כפופים עיני כל אליך יזברו ואתה נותן להם תוכנה מעטו פותח את ידיך ומשביע לכל חרסון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו קרוב אדוני לכל קורא וכל אשר יקראו באמת ושון יראיו יעשה ואש שמעתם משמע מיושעם שמיר אדוני את קולו הבא ואת כל השעים ישמיד תלת אדוני זה בפי וברא כל בשר שקודשו לעולם ועד ואנחנו נברכה מעתה ועד עולם הללויה הושיענו אדוני אלוהינו וקבצנו מן הגויים להודות השם קודשך להשתבח בתלתך ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם ואמר כל העם אמן הללויה ברוך אדוני מסיון שוכן ירושלים הללויה ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו בראשי כבדו לעולם ימלך כבדו כל הארץ אמן ואמן עלינו לשבח לאדון הכל לתת גדולה ליוסר בראשית שלא עשנו כגוי הארסות ולא שמנו כמשפחות האדמה שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל אמונם ואנחנו משתחווים לפני מלך מלכי מלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסד ארץ ומושב יקרוב שמיים מעל ושכנת עזו בגובהי מרומים הוא אלוהינו ואין עוד אחר מת מלכנו ואפה זולתו ככתוב בתורה וידעת היום והשב אותה אל לבביך כי אדוני הוא האלוהים בשמיים מעל ועל הארץ מתחת אין עוד הכן יקבל לך אדוני אלוהינו לראות מהרה בתפארת עוזך להעביר גלולים מן הארץ והאלוהים כרות שכרתון ותוכן עולם במלכות שתי וכל בני בשר יקראו בשמך תפנות אליך כל שעי הארץ יכירו וידעו כל יוש בתבל כי לך תנה כל ברת שבע כל לשון לפניך אדוני אלוהינו יכרעו ויפולו ולכבוד שמך יקר יתנו יקבלו כולם את עול מלכותיך ותמלוך עליהם מהרה לעולם ועד כי המלכות שלך היא ולעול מעט תמלוך בכבוד ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד והיה אדוני למיר על כל הארץ היום הוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד אל אדוני מלוכם משה וגויים ועלו משה עם הר ציון לשפוט את הר עשיו והייתה אל אדוני מלוכה והיה אדוני למלך הכל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד נשמת כל חי תברך את שמך תפאר אותו
ترميم ذخر خمال كينو تاميد مين هاعولم بعت عولم أتا ובבלעדי חן לנו מלך אלו מושיע עודי ומוסיל ועונה ומנחם בכל היצרה וסוכה אין לנו מלך עוזר וסומך אלא אתה אל יסרני לעמל עמל תורה חיות גדים הנה למה מעין כל זר עולם אתם עינם תאיר בכל עדנה תאיר אורם נוגח להם כחוצה ביב ובקינת החיש סירם וכוננה לן וחביב עשה לני וחזק ממנו ואני ואביום גוזלו שבעת עניים אתה תשמע צעקת הדל תקשיב ותושיע יחתום רננו צדיקים באדוני לישרים נבטים לפי ישרים תתרומם שפתי צדיקים תתברך בלשון חסידים תתקדש קרב קדושים ברוך אתה אדוני אלה גדול ומולל בתשפחות אלה הותאות אדון הנפלאות בורא כל הנפלאות שמות בו כל המעשים הבוחר בשירי זמרמי נלך אל חי העולמים יתגדל ויתקדש שם רבם בעמדי ברך רעותי וימליך מלכותי ויסמח פור כנה ויקרא משיחם בחיי חון ביום חון חיי דחול בית ישראל בעגלה ובזמן קוראים ואמרו אמן יש שמרבה מברך לעלם לעל מעל מיה יתברך
اشتبابيت بار بيت رما بيت السبيت دار بيت علي بيت اللال شمدك وشابريخو عيلن كبر خطا شيراتات شبحتا بنحمتا دامي رامي عالما بمرو امير باريخو ات ادوناي هم بوراخ ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. מלאי זיופיקים נוחה, נאי זיפם בכל העולם. שמחים בסתם, ססים בבואם. עושים באמה לסוכוניהם פאר וכבוד נותנים לשמו צהלה וזנה לזכר מלכותו קרא לשמש ויזרח אור רעב את חין צורת הלבנה שבח נותנים לו כוסה במרום תפארת וגדולה צירפים וחיות באופני קודש ומבלעדך אין לנו מלך ולא מושיע אמת ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו בית עבדים פדיתנו כל בחורכם ערכת חורך ישראל גאלת הים סופלי בקעת וזדים טבעת וידידים עברו ים וחסו מים שרם אחד מהם לא נותר על זאת שבחו אהובים ורוממו להם ונאמנת לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים נא קדישך ונא פריסך כנועם שיח סוד צרפי קודש המשל לשים לך קדושה וכן כתוב על יד נביאך וקרא זה זה ואמר קדוש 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 אדוני סבאות ונוכל הארץ כבודו כהנים אדוני וישמריך יאר אדוני פניו אליך ויחונק יישא אדוני
עושים לך. שם